kan thalak en mek hi Reverend James Lawrence Zote te chung kwa thalak ani a meiche pakhat zo kordum ha hi an fanu jini la ramza vi chu ani azai thiam em ani azai ilo ngai thlang le ole zai min lo wai thak sak thina wangin kalom le mai ka channel hlom taka hianin zai thiam tak tak lar chuak chiam si lo han ngai thak chiana ngai thak nuam em mai hi mitam takan oma chung te chu karon da zel don ania min lo en sak zel don nia